Au déclin de l'ombre, lorsque l'âme de la forêt retient son souffle, la mémoire se fait voix. Masapoe, Masapo, Masapoe, Masapoe, Oyokani. Salut et bienvenue dans ce nouvel épisode de Masapo, le podcast qui vous guide au cœur sacré de l'Afrique ancestrale, bien au-delà du voile du temps, là où chaque mot est un souffle d'esprit et chaque récit un pont entre les murmures des ancêtres et la lueur du feu rituel. Moi, c'est Fabrice Bakebezola et je serai votre guide tout au long de ce merveilleux voyage. Un proverbe rwandais dit « Imana, Dieu, te donne le dos à la mesure de la charge que tu dois porter. » L'histoire d'aujourd'hui s'intitule « Le sourire interdit » et nous vient du Rwanda. Il était une fois, et il en reste encore un souffle dans le murmure du vent, le village de Nilenze. C'était un lieu suspendu, une perle de terre entre l'éclat des eaux du lac et la profondeur verdoyante des collines. Dans ce village, les jeunes filles nourrissaient un rêve. Elles rêvaient de beauté, elles rêvaient du rite de passage, elles rêvaient de ces dents nouvelles qui scintillent comme des étoiles lorsque l'on sourit au monde. Mais parmi elles se trouvait une orpheline. Depuis la perte de sa mère, cette jeune fille ne connaissait plus le repos, prisonnière des labeurs épuisants et du cœur sombre et malveillant de sa marâtre. Elle travaillait sans cesse. Un jour, alors que ses amis revenaient fiers, arborant des sourires éclatants et exhibant la pointe acérée de leurs dents nouvelles, elle, restée dans l'ombre, baissait le regard, souffrant en silence. Mais ce soir-là, après avoir allumé le feu dans l'enclos, après avoir trahi les vaches et servi le repas, elle fit l'inespéré. Dans l'obscurité, en secret, elle partit seule, suivant le sentier que ses amis lui avaient décrit. Elle s'enfonça dans le noir épais de la brousse. Elle rencontra d'abord la hyène aux yeux d'or. « Où vas-tu, petite dame ? » ?»« Je vais chercher des dents nouvelles. Ma marâtre me l'a interdit, alors je m'y rends toute seule. » Et la hyène, sentant la vérité dans sa voix, la laissa passer. Quelques kilomètres plus loin, elle rencontra le lion au souffle pesant. Qui ose fouler l'herbe de la nuit? Une fille qui n'a pas eu de permission, mais qui a du courage. Le lion inclina la tête et la laissa passer. À l'aube, quand le soleil embrassa la terre, il apparut, lui, Imana, un vieillard, un roi, un dieu au visage nimbé de lumière. D'un souffle, il la transforma
Il lui donna des dents splendides, des perles pareilles à des gouttes de lune et des bracelets de cuivre qui chantaient à chacun de ses pas. Mais il lui imposa aussi un interdit dur comme le roc. Quand tu seras de retour chez toi, tu ne devras jamais rire, ni sourire à personne, ni à ton père, ni à ta marâtre, ni à aucun autre. Elle revint au village et personne ne la reconnut. Elle était d'une beauté renversante, mais glaciale. La marâtre cria au vol. Le père l'interrogea sans relâche, mais elle ne répondit pas un mot. Pas un muscle de son visage ne tressaillit. Les saisons passèrent. Un homme respectable demanda la jeune fille en mariage. Il l'emmena avec lui. Et la vie sembla enfin plus douce. Pourtant, la mariée ne souriait jamais. Des enfants naquirent, mais dans la maison régnait un mystère. Celui d'une mère si aimante, mais au sourire totalement inexistant. Quand le premier fils eut 5 ans, la marâtre, que l'on appelait désormais la grand-mère, poussée par une curiosité maligne, murmura à l'enfant. La prochaine fois que ta mère te donnera du lait, refuse-le si elle ne te fait pas un sourire. L'enfant obéit, mais la mère ne sourit pas. Le petit pleura, il pleura si longtemps et si fort qu'il finit par en mourir. La femme étouffa sa douleur dans sa poitrine, elle ne pouvait désobéir à Imana. Un second fils mourut de la même façon. Quand la troisième enfant, une petite fille, eut 3 ans, la mère la prit dans ses bras et se rendit dans le bois, là où gissaient les corps de ses petits frères. Seule dans la forêt des morts, la mère s'abandonna aux larmes. Père Imana, je t'ai toujours obéi, j'ai sacrifié ma joie pour t'honorer. Aie pitié de moi, aie pitié de ma petite fille. Alors, Imana apparut devant elle. Viens, regarde tes enfants, embrasse-les. Les enfants étaient revenus à la vie. Maintenant, tu peux leur sourire. Imana toucha le visage de la femme, ses épaules voûtées par le chagrin, et elle redevint jeune et lumineuse. Il ordonna que des vaches soient données aux enfants et les accompagna jusqu'à la maison. Le mari resta sans voix. Imana expliqua alors. C'est moi qui avais interdit le sourire. Mais une personne malveillante a poussé les enfants à la désobéissance. Désormais, vivez dans la paix. Puis il ajouta. Quant à la marâtre, elle paiera pour sa méchanceté. Une nuée noire s'amassa soudain sur sa case. Un éclair, un coup de tonnerre, et tout fut réduit en cendres. Imana réapparut, enveloppée d'une lumière éblouissante, salua la famille et disparut. C'est ainsi qu'au village de Nilenze, on raconte encore aujourd'hui.
Même la douleur la plus silencieuse est toujours entendue et les prières les plus cachées sont exaucées par Imana. Imana, Imana, l'être suprême, celui qui trône au-dessus de toutes les réalités. L'être par excellence, vivant en toutes choses, invisible, incréé, unique et éternellement bienfaisant. Et les tambours se taisent, le feu s'éteint doucement, mais la voix des contes ne s'endort jamais. Chers amis, merci d'être restés à mes côtés près du feu. Si ce voyage vous a plu, ne le laissez pas se perdre dans le vent. Suivez Masapo, laissez-moi un commentaire, partagez ce récit avec ceux que vous aimez. Et si vous le pouvez, soutenez-moi en cliquant sur l'un des liens dans la bio. Car chaque petit geste, si minime soit-il, est une étincelle qui maintient vivante la voix des ancêtres. Et grâce à vous, Masapo pourra continuer à offrir ombre, sagesse et espoir. À la prochaine histoire, sous un ciel constellé d'étoiles.